Һаумыһығыҙ, үтегеҙ, ултырығыҙ. Рәхмәт. Мин һеҙҙе тыңлайым. Доктор, минең ирем һуңғы ваҡыт үҙен бик сәйер тота. Уның үҙен сәйер тотоуы нимәлә сағыла? Мин уға көнө буйы нимәлер һөйләйем, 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 һөйләйем. Ә ул яуапҡа бер нәмә лә өндәшмәй. Доктор, уның ҡурҡыныс психик сирҙер тип ҡурҡам. Был сир түгел. Был талант. Талант? Локомотив быстро отвечает. Бросок по воротам. На подборе первым оказывается Кротиков. Выводит шайбу из зоны. Но посмотрите, отбирает ее, отбирает Кручинин. Шамил, бына ҡағыҙ килгән. Утҡа түләмәгән өсөн беҙҙең электр утын өҙөргә уйлайҙар. Өҙөп кенә ҡараһында. Эй, батыр табылған, өҙөп кенә ҡараһында. Атай, ә ни өсөн беҙгә утҡа түләп торорға? Аңламаным. Нисек инде? Ниңә? Шәм аҫтында ла телевизор ҡарап һәм компьютерҙа интернет менән ҡулланырға мөмкин бит. Не получается, передача направо последовала в направлении Андрея Рычагова. Шулай итеп, иптәш Вахитова, талаусы һеҙгә сәғәт нисәлә һөжүм иткәнен иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Ун беренсе яртыла. Ҡараңғы төшкәйне инде. Тимәк, Карл Маркс урамында. Эйе, тап банкомат эргәһендә. Асыҡлағыҙ, ул һеҙҙән нимәгеҙ урланы? Ул минең ике балдағымды, алтын алҡамды, сылбырымды систереп алды һәм яңы сумочкамды талап алды. Сумкала нимәләр бар ине? Унда минең барлыҡ документтарым, паспорт, социаль номерым, водитель танытмаһы һәм банк карточкалары. Һәм тағы ла бер генә минут элек банкоматтан сискән 12 000 һум аҡсам. Һеҙ бында үҙегеҙ менән һәр ваҡытта пистолет йөрөтәһегеҙ тип яҙғанһығыҙ. Эйе, ул һәр ваҡыт минең менән. Мин уны пальтомдың эске кеҫәһендә йөрөтәм. Бәхеткә ҡаршы, талаусы уны тапманы. Эй, эй. НДС 18%. Сумма налога 31,42. Бына ҡыҙыҡ. Ниңә бөтә казиноларҙы ла ябып бөтөрҙөләр икән? Һуң улар бит кешеләрҙе энәһенән ебенә тиклем талайҙар ине. Улай булғас ниңә налогтар инспекцияһын япмайҙар икән? Эйе шул. Был тиклемде нисек ятлап бөтөрөргә була ул, а? Тағы ла 300 битле аңлашылмаған текст. Уф. Ә ике көндән имтихан. Ә минең өсөн 300 бит проблема түгел. Мин яңыраҡ тиҙ уҡыу ысулын үҙләштерҙем. Шунан ярҙам итәме ул? Әлбиттә. Мин Лев Толстойҙың «Война и мир» әҫәрен бары тик 17 минут эсендә уҡып сыҡтым. Булыуы мөмкин түгел. Ант итәм. Ә һин берәй нәмә аңланыңмы? Эй, унда Рәсәй тураһында нимәлер? Һаумыһығыҙ, доктор. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Нимәгә зарланаһығыҙ? Беләгеҙме, доктор? Бына мин һөйләшкәндә миңә мине берәү ҙә ишетмәгән кеүек тойола. Ниңә өндәшмәйһегеҙ? Нимәгә зарланаһығыҙ тип һорайым. Мин һеҙҙән. Был да ишетмәне.